Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Opel Astra C 1.4 Turbo Net. Marşa bas abi. Evet. Gaz ver hafif. Tamam, bırak. Garantiye düştüğünde. Tamam. Evet arkadaşlar, buji kompresör kaçağının birinci gözdeki bujiyi görüyorsunuz. Gevşek, elle sökülüyor, görüyorsunuz. Buna dikkat edelim. Evet arkadaşlar, gevşek bujiyi görüyorsunuz. Kompresör kaçırmış tam burada. Şimdi bujiyi takıp çalıştıracağız aracı. Kanalımıza bu arada abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bujinin montajını yaptık. Bas marşa. Evet arkadaşlar, bu araçta gördüğünüz gaz ver.